We believe in hope. We believe in courage. We believe in freedom. We believe that there are many truths, and that journalism means seeing with many eyes. We do not believe in hosts or superstars or compromises. We work with children because we are children. And we have no bias against those who are children at heart. We believe every man is a story. What matters is the telling. We stand for the rebels, the mavericks, and for the dead who have no voices. We believe that every man's story is worth a million. This is Biyag Ko. Tell us your story. Siya ni Wilfredo Martinez sa Kitao NT66. Isang professional photographer. Di ubi nga, naglalako ti periodiko, kada balot. Tadi di tatang ko kay kwa. Kaya na makasorsoro ti kwa, ano, da amom ti agsapol. Da kami, nagapo kami ti, hanonin na baba na nga pamilya. Indem kami agkakabsa, ti muna nga kwa. Mikadua, 5, kadagsyo mang kanyami. Idi ubi nga kon, di nakalpasan di pinaglalako ti periodiko kada balot, grade 5 siguro. Sinursaruan na ni tatang nga kuan. Photographer rin. Tadi ti tatang ko kinalay nga photographer, pintor. Di tiempo di kuan na hanakaya gamin iti kuan no insoro na gabotay. Ado dagiti naloko nga agpa-picture nga kwa hanakaya ti agdeposito si kalaengin nakong takwa ububing ka ore pagsawan daga. So ni kuan ni di madakkel agas yaen. So tilen dapat takwa agbalimet retrato nakasirpana pala di. Ubain na lagi ja kwa. Lagi ja soldado nga ipat kaslap tripod da ko may kas jada. Katawa da. Adome ada gidi experience nga ko. Nagpit-picture paturongan dati paltog. Da bansagen dati gift dayay camera. Dayay. Di sinursaruan natin tatangkon. Di high school akon. Amo nalay nga mga retraton. Inin rugi ti grade 5 mga retrato. Dadakkel ti camera idi. Nakasla tatabo idi dakkel ay di batita dadakkel ti camera tata kumabaliktad. Tatada lumakaya ko ni some ti pinagbasi ti camera. So kado ti kwa pinit-picture ko nga kwa. Nga professional pa yen. Adabi malagi ko pinicture ko pa ti kwa. Mang Nelly Agatep kini Mang Rodi siya nang picture di nagkasar.
Andiyan nakatorpos ti kwa. High school laeng. Yung gapot ay nagwalay akon. After the 2 years, nagsubli may tubigan tada di puso ke photographer latta ti kwa. Ay kaya ko. So di kwan nagyana ti Comelec. So nakakita kin ni misis ko. So da di kwan, ada anak ko nga mesa pa ilay di. Riga mapana di sugpon, mangretrato magmagna. Manipod iti tagodin, nga na di sugpon. Magbagi makadano na to di alas 4, alas 5 di sugponen. Di kamera nga lagi di kumutan dadakkel ti ka film na. So nga numang retrato idi ada pare game ti plus bulb, ada pare game ti cut film ano kwa. Ada pare game iti tripod. So dayja ti kwa na dagseno na iti kwa idi nang rogi tag studio 1964. Ngemi di habang ada ti studio nagtatricycle pala di. Ada gimatang ati tricycle ko. Siya ti Mika 14 nga tricycle tubigan. Habang nagtra-tricycle dami dumakakita customer ko mangretrato. Siya iti ko na. Hinga na ti siyempre dumakkel ti pamilya ko. Kapakuan masapol dami ti edukasyon.